Hello jo, don atum, adap emek kardom lo. To dap ke neli thurdap pik an jo. Kodak ma te dak ke Karbi Langpi aroi, nelitum ok at dap prang nangchoparhi jo. Inghun te kalang lo. Hupu ke inglong lo, seta chechar chedet an lo. Jo. Adap emek kardom dei, kedo aphanta. Nanglitum ke thor-et-et lo ma? Neli ke thor-et lo jo. Non porphai pho thik anat lang jo. Kevang. Kevang ke baji 3 pen an lo kevang. Seta dak ingting ong lang mo, dak me chinghip me chothor amat non abang ke. Choklo, pe alo amatsi kevang lo. Adap hun melan ke-ong chotsi jo. Si nanglitum nanglang bom mon. Neli nanglitum aphan nangpaklang parnisi neli kevang adim lo. Puthot non chevang thuphit lilo jo. Of, kalang lo. Hun melan sai delo la. Hadak aber kelang roi lo, seta chechar chedet lo jo. Pirthe si hun melan sai delo jo. Chechar chedet lo. Ting thur di. Ting thur lo. Dak lang roi lo ma tin ta. Chechar chedet lo don atum. Hat pu parai ke inglong ma lon do thangta kalidet lo jo. Pungin lo chedam thuji, nanglang bom ma parnisi neli. Nanglitum nanglangdun mate nanglitum ta nangthek-on longlo. Ladak tholo neli chevang thu, non adap prang. Parke mo an ko-an lo 10:30 baji mate baji 8. 9:10 alom si dampo, la-an alom hem si dampo, pini abang ke nerlo sini kalilo. Uff, lai kangram ketet pon nangji. Kamethe lo jo. Hun melan kam kethe jo. Don atum thengpi an ta chamlap lo, thengpi arvo. Don ta. Uff, di. Ta kethe pai lo jo. Hun melan dopik lahai thengyang thu lo. Bahari arlong, ba tovar lo la arlong. Amoi amoi si kedun nai. Lason along si kedongdun nai. Kamethe jo. Sai lom lang me di. Bi phot ta the-ang pik lang jo, non lom the-ang dap lang. Ta mo next November, next month pen abang ke. Lan the-ang lo bi phot ta. Ta non abang ke the-ang-o lo jo. The-ang lo, arni ta kevang thupo. Uff, kangram thu ke. Hadak kali ke kecham tang lo bo. Arve ke, arve aphan anta lit munak lo. Arve kejang ateng bonte. Yo, don atum. La ar-i apot hedi yo. Ar-i ason. Ar-i kelok ason. Ya. Uff, lason lok. Camera anta blur lap an lo yo, don atum, inghun ke-ong eh. Woohoo! Charge. Lang mesen dei. Hun melan dopik yo. Kecham lo ko. Chamlap lo don atum. Nanglitum kedam atovar mane dopik. Bang kedam atum abang arleng dopik hedi. Ta anuttin ta pan pon abang ave. Neli ta lason lo, evang ke neli ta phong dopik seta. Pan pon apor ave biar hedi. Kadokave ta lason lo. Kadokave ta pan pon selet duk mati di. Mane kedam bo dak pan pon. Bahari thepai si. Kehir na. Son yo thengyang thu dei, don atum, nanglitum ta chini non. Nanglitum ta chini atum ta do, penang atum ke mata chinine atum ta do la. Si nanglitum aphan paklang pon thulo dei. Don atum. Thep Pai thereng aju penang mati di don tum. Arleng sun te di la neli he. Son ne keng di. So ora titi ti. Arleng kesun he. Arleng pik mati. Hari thepai. Dak ta langroi solo. Apor ke hu dak abang ke Karbi Langpi aroi lo. Dak abang si nelitum parhi damji. Uff. Ya. Hari thepai yo. Kedam ta sungpik an. Hun melan dopik an don tum lahelo. Hu la thai apsir pen nang theklong along sun lo lake. Jo mo kangram abang he, non the side dilo non chehek nanglang. Jo. Hapu athak an hun melan dopik lang jo. Dak abang thiang olo jo. Langme di. Ai, harlong di. Langmesen sen. Lang kethe ahut pulote di, lang thepik ore laso arlong an anlo jo keleji hapu. Ekdom level an ta inglum chok thik thik lo. Non abang ke lang sanpik anlo. Lang bipik anlo. Monster di. Laso jo tangte karnuk se kam ethelo don atum. Ikchau ikchau lo. Jo. Ante neli arhi bonai lang de. Ish, don atum dak yo, ok akethe po nangcholom pare vunglo. Upai avedetlo, angtan nangdundetlo, dak anjo dak pen dak vanlo, pare amethang dak petlo. Jo, cham vok anlo neli kenep dun dak. Charsi dun anlo neli klem hur anlo ok thepik an. O dak jar dak ma bang pu anlo dak klup plung ma bang lep apu kajoilo. Ish, klem hur lo yo camera anta. Phiri duklo. Phiri mane upulo ok ar klemdetlo biar he. Ok kethe soli dak nangcho don tum. Neli non bang longledetlo jong chochedetlo. Hamu pen parhi longle pinlang pare dak akethe si neli parhi. Ambare. Bahar, ih, a-ok ti don atum, wa, neli la-an theklongle pinlang. Ejai. Aril nangvung, surlo padumdun, padumdun, hup vanpondetlo, ma ko padumpon pusi. Ma ko neli. Bor-i bor-a dak an vanlo. Dak an vandet pen puthot. Bor-i bor-a dak nangpalil. Bang e jangling lang mati don atum rung un-edet anlo mati. Apu chinghum len ano. Hapu-an le pondet puson e thiklo neli. Is. E nelo jo lang-on cham bok anlo neli. Stir dun. Ok ar klemdetlo dak nangchoi hetlo lasi neli pu aber an dampo. Neli ta langmepik anjo seta neli. Bon chek po don atum dei.